Nizan caan tiang ngaihchiatnak in caan kan Khrihfabu kan hmang. Kan fa kan nau patling zong ṭha tein nizan ah ruak kan fim cang i kha ngaihchiatnak kha hnulei ah kan zoh ṭhan ti lai lo. Chungkhar tuchut i rak langmi bia rak chimtu hna zong nih hnulei chit ko u. Ho paoh nih hnulei chit ko sih. Hmailei tu zoh selaw vancung ram nuam i ton te nak ding tu kha kan thlarau thinlung nih hin ruat ko seh ti kha van chim ka duh. Cuti ṭhiamṭhiam in atu hrawng cu thawngthanhnak zong tampi ai tuah lengmang bantukin ngaihchiatnak thawng lawngte kha a si. Cucu zei ruang thla si tiah cun rai ruangah a rak si hmasa i COVID zawtnak ruangah mi tam tuk Lairam lei ah thihnak kan tong i kha bantuk thawngpang theih lengmang kha minung kan nunnak he zeitluk in dah khi harnak a rak kan pek i kan phurh a rih ti kha fiang tein nan theih ko lai. Khi vei ah mah sining a tuak theng lomi nih cun a hngalh zong nan hngal lai lo na a tuar cu nan tuar ṭhiamṭhiam. Cucun Kawl ralhrang nih February nikhat nikum ah khan kum thong hnih le kum khat ah khan uknak an lak tikah kan ram ah kahdohnak um i cucu kanmah kan miphun lak zong in mi tampi an thi. Nizan zong kha CNA ralkap kanmah khuami tlangval note kum 21 a simi kha kan khua an phum ve. Tihni kha anmah lei ahcun a si nizan kha kannih ahcun a rak si i cucu a ruak kha an fim ve. Kan khuami zong hi minung pahnih an thi cang Kawl ralhrang kut in. Le khakha mi tampi hna a thimi zong kan van hngalh pinah cucun pastor te hna thihnak an tuar i khati bantuk i biakinn ṭhaṭha zong an khangh i thlantlang te hna a rawh viar i mu kan Khrihfabu chung zongah innlo a ngeimi mi tampi hna siloah chungkhat naihniam Laitlang tlun tik i ihzaunak hi hman khawhmi innlo hna a rawk tikah cun zeitluk in dah kan chim lo zongah bia in kan i hnemh lo zongah kan lungre theih kan ngaih i chiat kan tuar timi cu kan chim cia bantuk khan a si. Le kha caah khan kha bantuk thil nih hin minung kan nunnak a tam tuk in a kan ṭemṭawn i atu bantuk vei ah Chinland Club lei zong nih kan pale hna cucun kan tlangval mawngmawng hna zong nih an van chimmi vialte zong kha biatak tein van ruah awk um i kanmah lawng si loin American Baptist Churches USA le Baptist World Line zong nih hin biatak tein an lungre kan theihpi. Kan hnu ni thla ni khat thla ni khat kha Kawlram i ralhrang nih uknak an lak a camtuak Kawlram nih harnak kan tuarnak zong kha khi Zoom in ABC USA hruainak in pastor vialte zong kha thlacam ṭinak kan tuah i cu zong ahcun keimah zong bia ka chim ve. Ka chim ve mi zong cu vei kha si keimah pumpak atu CBC USA i Peace and Justice Committee timi a thar an dir tharmi ah khan director ka si i kha caah khan kha bantuk lei in American Baptist Churches lei pawl Baptist Online te pawl kha vai ah anmah mi tam deuhpi mibupi thazaang kan lak i khi Kawlram caah hin American vai nih hika USA nih senator nih khi Burma Advocacy of 2021 timi Kawlram caah phung ser an timh cuahmah lio si le cu kong hna zong cu zeitin in dah Kawlram caah kan ram he ai tlak ning in phung an ser khawh lai timi kha kannih lei pawl kha khati lei i focus tuah in hi ram rianṭuantu upa pawl hna hika US ram senator ti bantuk kan hnu te zong kha Nebraska senator Seth zong kha kan ton a office bak ah kan ton i kan ram sining zong ṭha te kan ruah i phung serpiak awkah kanmah nih amendment tuah ding kan duhmi zong kha ṭha tein kan chim i cu copy zong kan pek. Nizan ti ni ni thum ni zong ah khan vai ah nili ni ah khan khi Republican senator mu a lu bik i. a staff member pawl zong kha telephone in kan chawnh ṭhiamṭhiam hna. Zeicahtiah cun kha vialte kha telephone kan chawnh hna tikah kanmah nih amendment Kawlram ca ṭha nanmah nih American vei nih nan tuah ko nain nan hngalh thlu ve lomi a um kan ram ca ṭhami cu hitin a si ti kha kan chim ve. Le kha kha san a tlai lai maw tlai lo ti cu Pathian nawl a si lai. Thla zong kan campiak u law. Khati bantukin kan ram caah khi phung le phai in kan ram democracy democracy ti lawng a za lo i federal democracy kan si khawh dingmi kha tlangcungmi miphun fate zong nih zalon luatnak kan hmuh khawhnak hnga ding kha hika American cozah nih hin hong kan dirkamh selaw tucun nawr selaw ti kha kan duh caah khan kha bantukin rian kan ṭuan ve nak a si. Keimah zong kha CBC USA in khati i ABC lei khati upa dang he cucun hika Kawlram i ethnic groups ethnic organization a simi ka ram i bu a dirmi Kachin Alliance of USA te hna Karen pawl he a dang pawl he khan i hlum in rian ṭuanṭi in khati vai ah US cozah kha kan chawnhnak a si. Lekhak ah khan kai tel ve ruang ah khan e vai ah kan kan GS te pawl hna si lehlam lo keimah tu kha kha bantuk ah khan biachimtu zong kha ka hei si lehlam. I ka chim duhmi cu kha bantukin ABC USA nih khan vai ah thlacamnak cu pastor te nih kum khat a tlin camtuak kha thlacamnak in a kan sawm i kan tuah i tuchun hi vai ah Baptist World Line zong nih theih in cucun ABC zong nih ABC churches vialte le hika i Baptist churches vialte nih Bawipa zanriah hmangṭi si tiah ti ni a si. Le khakha vai ah kan GS zong kha ka hei chimh ko le khakha office lei in ca zong a thlah ve ko nain zeitluk ṭha in thla thlah timi cu ka hngai lo mu le khakha a thlah ve ko. Le ka chim duhmi cu pastor lei kap in cun khi kan chimh cio hna i tu chun ni hi kan ram caah Bawipa zanriah hmang ṭi si ti kha si le kan duhmi cu Bawipa hmaan a kun in thla cam ṭi si ti kha si. Le cucaah cun tu chun ah hin thawngṭha kan chim hnu ah Bawipa zanriah kan ei ṭi lai i thawngṭha kan chim hnu i Bawipa zanriah kan eimi kha cu kan hawi kan kom dang mi tampi hna nih thlacamnak kan ram caah kan miphun caah kan Kawlram caah khan kan Chin miphun caah khan a kan ngeihpi lai ti khan ruat te selaw timi kha caan sau deuh um chungah khan ka van chim chung duhmi si. Le cucaah kha bantukin kan ram caah hin rianṭuan a herh i thazaang chuah a herh tikah khan caan a cheu nih cun ah Khrihfa kan si i meithal kong hna cu kan chim ding salo ti hna nan ti le khakha ruah ding a ummi cu meithal in an kap ko dingmi minung kha hong ka kap ko tiah na ti lai maw ti khi si maw? Hika ram ah cun mi inn ah innka kingh i ṭha te nawl ṭha te hal lomi luhnak sian lo buin luh khawh si lo mu. Atu kha bantuk a lutmi cu hika ram zongah meithal in a cheu nih cun an rak kah tawn hna kha aw. Le kha bantuk kha cang tawn i kha bantuk a can ahcun khi hika ram zongah sualnak meithal kaptu kha sualnak ngei in chia bal lo cu. Phung nih khan amah a that a timi meithal khi hriamnam a fumi kha cu ai difen a hau ti khan luatnak an pek lengmang tawnmi hna kha si. Cu he cun kan a lo ko mu. Kan ram kong ah kha bantuk kha a si. Ralhrang nih kan Chin ram kha vei ah rawk dih ding in an fuh lio a si. Cucaah cun kanmah zong kha ṭuanvo ngeitu kan si ti khi kan theih zong a hau. Cucun keimah pumpak zong nih hin ka ti lengmang mi cu profet cu ka si lo, zawlnei cu ka si lo nain thil ka ruahmi hi a kal lengmang ṭung ti hi ka ruat. Zeicahtiah cun vei ah Kawlram ralhrang pawl he ralbawi pawl he tlangcung mi pawl nih tlangcung ralkap pawl nih ceasefire agreement tuahnak ding i i chawnhmi kha kei cu ka duh bal lo. Mu ralkap cu kha bantukin chawnh phung ah ka rel lo. Zeicah meithal tun kah ding an si. Keimah cu pastor si meithal ka kap hna lai lo, meithal ka nei lo, thla ka campiak hna lai. Sihmanhsehlaw meithal a neimi nih cun kah bak a hau ti kha ka ruah. Cucu zeicahtiah cucu meithal a neitu cu meithal kah kha an rian si ve. Kan nih biaknak minung thlacam a si i cu ahcun phaisa thawh zong kha kan rian si ve ko mu. Le kha ca khan takhan a kal i a taktak ah ka ruah zungzal mi te cu ka thinlung ka chiahmi cu ni ni khat a si meithal kahnak a chuak te lai. Meithal kahnak chuak te lai i kan miphun kan a hlum deuh zong a hau ti cu ka ruah cia zungzal si. Mu. Mizoram lei he, Lawngtlai lai he, Saiha lei he, Bawm he, Laimi hi vai ah reunification kan tuah hau ti cu ka ruah cia mi si. Le cucu a taktak in kan hong phanh tikah hin vai ah kan fanau le taktak hna zong thihnak an van ton i khati i an ruak hna an thlah lio te hna kan van hmuh ahcun ngaih a chia tuk i a vai ah Kei cu ka ti, kan ram hi luatnak kan hmuh ko i federal democracy ṭha te kan kal ko ahcun pumpak hi inn a kan sakpiak ngai lai ti cu ka ti lo nain kan ram cu a rummi ram ah ai chuah te ko lai. Maw? Rian ramdang nih rianṭuan khawh vemi ram, a zalong vemi dinnak, Pathian dinnak, Pathian pennak a um khawhnak hmun ahcun kan ram hi zalonnak a um te ko la. Kha tikah cun nihin i kan ngaihchiatmi vialte hna khi kan Lairam hmanh khi kan Chinram hmanh khi chawva suingun in kan ti lai lo nain a vulei zong khi man a nei deuh te ko lai timi ka zumh. Vulei cung ram ṭha timi cu phung ṭha a ummi, dinnak a ummi, minung an fim i thil ṭha ṭanhmi miphun umnak cun an vulei pei man a nei cu. Cucaah cun kan Chinram zong hi man a neih caan hi a um te lai ti hi ka zumh. Le kha um kho ding in hiti uknak ṭhami ralhrang pawl nih kum 60 a kan uk cangmi kha cu vai ah kal ko seh, tlau ko cang seh, vai ah Kawl miphunpi an thawh lio ah hin ṭangṭi na kenkip ah hin tei ko usih ti kha cu kan i zuam ve hrimhrim a hau. Cu tiang in caan lak ka chimnak cu tuchun cu voi ah Baptist Church tampi nih khan thlacam ṭinak caan a si caah khan voi ah Bawipa zanriah hna kan hman ṭi dingmi a si caah khan tampi ka chim. Atu cu thawngṭha lei ah kan van kal lai. Thawngṭha tuchun caah chim ding in kai thimmi cu Marka ngan 11 caang 20 nak in caang 26 tiang kha saupi in kan van rel hmanh lai. A thaizing zingka te ah an kal pah ah khin theipi kung kha an hei zoh. A rak thi i a hram tiangin a car dih. Peter cu thil a rak ummi kha a lung a pem i, Saya zohhmanh, chiat na sermi theipi kong kha kung kha a thi diam ko, tiah a ti. Jesuh nih a leh hna i, Pathian kha zum ko u, biatak kan chimh hna, ahohmanh nih hi tlang hi tho law rili ah hin vaa paih tiah zumh lonak um loin nan ti i kan chim nan ti i kan chimmi hi a tling lai tiah nan zumh ahcun tuahpiak nan si ko lai. Cucaah cun thlacam in thlacam in nan halmi paoh kha kan hmuh cang tiah zum u law nan halmi paoh cu nan hmuh ko lai. Cun thlacam in nan dir tikah an cung i thinhunnak nan ngeihmi paoh kha ngaithiam hna u. Vancung nan Pa zong nih an ngaihthiam ve hna nakhnga tiah a ti. Midang an sualnak kha nan ngaihthiam hna lo ahcun vancung i a ummi nan Pa zong nih nan sualnak kha an ngaithiam ve hna lai lo tiah a ti. Khakha Cathiang kan relmi si Pathian nih thluachuah vanluhnak kan pekpiak seh. Hi kong hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih theipi kung chiat a rak sermi kong ah hiti bantukin a zultu hna he bia an i ruah kha si. Bible kan theihfiannak dingah nolh lengmang a haumi cu zei si tiah cun hi Jesuh Khrih le a zultu pawl bia an i ruah caan hi Jesuh Khrih vailamtahnak ding a nai cang khi a si. Vailam i thlai ding a sinak vailam a panh kha si cang. Le cucu Jesuh zong cu Jerusalem, Judah ram chungah khan rianṭuannak khan caan a hmang. A hramthawk kum nih ka cu Galilee chaklei ah rian a ṭuan. Khuaruahar tam tampi a sernak hmun kha Galilee a si. Sihmanhsehlaw a thih caan naih lei deuh ah Judah ram a thlanglei area deuh ah khan Jesuh Khrih rian a ṭuan i hi lio caan hi Jerusalem ah a kal i thawngṭha chim i Jerusalem in kan chim tawnmi Mary le Martha le Lazaruh te khua Bethany ah a kal tawn kha a si. Cu Bethany khua in Jerusalem lei an hon ah khan theipi kung kha theitlai loin a hnah hring dut in a um i a thei um lo ruangah khan Jesuh nih chiat a serh kha si. Chiat a sermi theikung kha a thaizing an kal ṭhan tikah a rak car dih. Cu a car dih tikah khan Peter nih khan a ziah theipi kung a car ṭung ti kha a chim i cuti a car tikah khan vei ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih khan a leh ning hi phundang pi si. Theipi kung kong Peter nih cun a chim nain kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun zeitindah a ti tiah cun khi vei ah Jesuh nih cun Pathian kha zum ko biatak kan chimh hna ahohmanh nih hi tlang hi tho law rili ah khin va paih tiah zumh loin um loin nan ti i nan chimmi cu a tling lai tiah nan zumh ahcun tuahpiak nan si ko lai ti. Zumhnak ngei in lungawṭawmnak ngei lo tein thil a cang ko lai ti Pathian sinah thla nan cam ahcun a cang ko lai timi kha chim. Le hika zawn ah chimmi cu hi tlang hi a timi cu Olive tlang a si tiah ti si mu. Zeicahtiah cun vei in Bethany Jerusalem in nichuahlei ah Bethany a um i Bethany an hawt ahcun Olive tlang van kal i Olive tlang in Jerusalem kha van cuanh kha si tawn i cu tlang kha vei ah hi tlang hi a timi Olive tlang kha si. Cucun i paih law tiah rili ah i paih law tiah a timi zawn cu Jerusalem cu Mediterranean Sea timi khi khi vei ah makhi he ka cai hla tuk Tel Aviv he lawng khan ai naih. Tel Aviv cu macu rili kam a um nain hi ka i rili a timi cu rili thi kha si. Hi Jerusalem in chuahlei kam khan rili thi um. Rili thi a um i cu rili thi ah cun hi tlang Olive tlang hi vai ah vai paih ko tiah Pathian zumnak te he lungawṭawmnak um lo tein nan ti ahcun a tuah ko lai ti kha ti. Le cucu a van pehmi cu a hong fiang tukmi cu khakha tlang ngaingai kha olive tlang ngaingai kha khi minung kan sining in mu khi ai ṭhial la le rili sen ah a vai ṭhial la le a um la timi kha a si lem lo. Jesuh nih a chim duhmi cu a van a dang. Thlacamnak in nan halmi paoh hi nan hmuh ko lai. Cucun thla nan cam tikah midang nan huatmi hna, nan duh lomi kha ngaithiam hmasa hna u a ti. Mah hihi vai ah zumtu kan ti nain te Pathian bak hmai kan kun i thla kan cam kan ti nain vai ah khi tu nai te sama sang chin yang ai pu maw ni thum zan ni phung a chimmi kha ṭha ngai ka ti. Ka fale ka cawnpiak hna le ka sik pah hna thlacamnak in ti mu thlacamnak in ka sik pah hna ti ko kha cucu ka palh rua lo ka ti. Zumtu kan si nain Bawipa sin kan kun i thla kan cam nain thla kan cam pah do midang he kan sik pah hna cu. Pathian ngai ai lawm la maw? Lungawṭawmnak hmanh van um lo in ti. Kan thlacamnak in midang kan cawnpiak hna. Midang kan sik pah hna, kan duh lomi hna kha vei aw remset sai lomi ca i thlacam le bang ca har ngai. Thluachuah pe ko ti kha keimah nak ah a ṭhangcho deuh lai, caan ha thiam deuh sual lai, a rum na rum deuh lai ti cu phan ol te cu. Sihmanhsehlaw Pathian hmai thlacam timi kha Pathian ah kan van i pek ko hnu ahcun kan ral caah kan duh lomi hna an si zongah thla kan cam tikah khan Bawipa kha ṭihzah in Bawipa kha thinlung pek in Bawipa ti thla kan cam ahcun ral teitu kan si zungzal. Mu le hika zong ah hin midang an sualnak kha nan ngaihthiam hna cun nannih zong kha ngaihthiam nan si lai a ti. Hika zawn ah tuchun cu ralhrang kong hna si le Kawl ralhrang hna cu thlacam piak awk an ṭha lo. An lungthleng hna ti tu cu Pathian sinah cam khawh a si. Sinain ngaihthiam khawh ding in thlacam ding cu ka han cun a um ve lo, an i tel ve lo. Le khakha hiti kan chim tikah ti meithal he thah a kan tim ko mi kha cu hi vai ah ti awk a ṭha lo cu. Sinain hi ralhrang min Aung Hlaing hi a lung i thleng selaw ti ahcun Pathian nih lungthlennak cu a pek khawhmi si caah khan thla cu kan cam dingmi cu a si. Thluachuah pe law meithal ṭha ṭha neihter ko ti awk cu ṭha lo cu. Lekha ca khan ral a dotu hna ca i thla cu kan cam cu hau i kan cam ve tik zong ah cun khatlei kam ah atu lio cu CNA hei ti le CDF hei ti le khi area area in Falam lei in CNDF hei ti bantuk zong a si PDF ti bantuk zong ah a dangdang um cio tikah Laimi lakah cun thlacam ding zong ah hin i laklawh ngai ding phun um hoi a si awk si lo. Zeicahtiah cun kan miphun nih hin lungkhat tein hi ral hi do selaw ti khi kan ruah ding a si. Cucu dawhaw kan duh zungzalmi si cu. Kan miphun i lungrual seh i daw seh. Khrihfabu lawng kan ti lo cu ei. Kan miphun hi daw selaw kan ram kan miphun he khi peng a tlang e cu e holh e kha e ti kha um loin i daw dih selaw kan ram caah kan miphun caah Pathian ram caah hin kannih cu khi Pathian thimmi Pathian ram kauhtertu dingah thimmi kan si ti kan ruah caah khan kan zumhmi si caah khan a si zong kan si caah ti ko seh. Philippine lawng dawh vawlei cungah Khrihfa ram a si ko cu. Catholic an si deuh a tam deuh mu. Sinain kannih Chin ram cu Khrihfa ram dawh si cu. Kan Chin ram khi Khrihfa lawngte kan si. Mizoram a si fawn, Bawm i Bawm Chin pawl khi Khrihfa an si fawn. Ram thum i a ummi dawh Khrihfa kan si cu. Cu bantukin miphun pakhat a si i Khrihfa a simi cu khi Pathian nih thim lo ahcun zeitin hme Pathian nih a thawngṭha hngalhter lo i Thlarau Thiang nih thawngṭha hngalhternak pek lo zeitindah Khrihfa kan si khawh lai? Cucaah cun kha vialte kha kan zoh chih hau a hau ngaingaimi si. Le kha caah Jesuh Khrih nih tlang ṭhial khawhnak kong a chim tik tu ah hin cun a zultu hna pawl kha khi amah a thi a naih cang caah zeidah nan ton te lai? The near future mu hmai kum ah hin hmailei in zeidah nan ton lai timi kha a chim duhmi hna si tiin ruah si. Cu i a chim duhmi cu anmah a dotu hna tlang kha a um lai ee. Hi an dotu hna, an khamtu hna, thawngṭha chimnak ca dingah, keimah kong chimnak ca dingah an khamtu hna tlang hi nan ṭhial khawhnak hnga dingah hin Bawipa sinah zumhnak fek tein thlacam ko ti kha si. Cu tlang ah cun kan chim lengmangmi thawngṭha chimtu lakah minthang tuk Paul he a rak i tel ve. Zultu Jerusalem i Jesuh Khrih thawngṭha thei i zultu hna nih mu an ton dingmi harnak tlangpi kha Paul a rak i tel ve cu. Le zeitindah si? Paul nih cun kei cu Hebru mi bak ka si ai ti cu Judah phung ṭanh bak, Judah phung, Judaism bak thi le thi nun le nun tiah a dirpi mi si i Khrihfa mi kha Judah phung a rawktu ding an si ti bak a rak ruah. Cucun Rome citizen a rak si. Rome a si i Rome citizen a si caah khan hremnak zong kha a luatnak a um. Cucaah cu dawh vancung citizenship kan si te hna kha Paul nih fiang tuk in a hngalh i Filipi chung hna zong i fiang te i a chimnak a si cu. Zeitluk in dah khi Rome citizen si ruangah harnak chung a luat timi kha Rome citizen hmanh ah cun aw ralbawipa nih a chim ning ah khan cun Kha Rome citizen sinak hin tangka zong a cheu cu a liammi an um. Rian zong a ṭuanmi an um, ai hlawhmi an um. Sinain Paul nih cun kei cu Rome citizen ka sinak cu a sin ka si, a chuah in a chuakmi ka si ti cu. Hika cu ram a chuakmi lawng, ngakchia lawng president si kho ding an si bantuk hi si cu. A ram te i a chuakmi lawng nih mu kan nih refugee si hnu i citizen a simi cu US president kan si kho lo. Mu le atu lio cu kan fale cheukhat tete nih khan an lung cu hong fim veve hnik cang. Karam a chuakmi cu president ka si kho ti khi an lung hmui ngai ve cang cu. Khi khi nan nan fale tete kha si kho ding cun si cu, senator zong si kho, bawi zong si kho si. Kanmah ton lengmang hau lo, hmailei ah anmah tu nan chim khawh te la cu mu. Le kha ti khan um le cucu cu bantuk minung bak a simi cu Khrihfami dotu bak a cang ko cu. Doh lawng si lo, a hremtu bak a si. Khrihfami thahnawnnak ai tel. Cucu vei kha Stephen kha an thah lio ah Paul cu thil a thattu hna, thil amah sin an chia, thil a kilkawitu dawh si kha, tha petu hna, Stephen thahnak dingah lung a tlingtu a si. Cu tluk tiangin a ummi Judah phung ah thi ngam i a ṭanh vemi rammi sinak in a rammi sinak zong kha thil biapi a chia vemi pa mu. Cucun Carmelian sinin fimnak zong cun a fim a thiammi pa, miza taktak mi kha cu a hngal deuhtu cu Pathian na rak si hme cu, Jesuh Khrih kha rak si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih Damaska hauka ah khan anih Jerusalem ah Khrihfami hna hremnak ding nawl ai hal ai hal hnu ah Damaska a kal lio ah hauka i ceu nih a chunh i Jesuh Khrih khan a chawnh kha si. Saul, Saul, zeicahdah na ka hrem? a ti. Kha hrem tikah khan zeicahdah na ka hrem a ti tikah khan, ahodah na si Bawipa tiah Saul nih a ti. Le cu tikah cun keimah cu na hremmi Jesuh ka si. Keimah cu harnak na pekmi Jesuh ka si. Kha pin cu kan chim ti lai lo. Paul nih Jesuh aw cu fiang tein a theih i a kir lei cu Khrih thawngṭha chim ah a kal, a inn a kir. Cucu Khrihfami zumtu caah Khrih caah tlang bantukin ṭhial te dingmi kha Khrih nih cun a za cang a ti hnu ahcun cu tlang cu amah nih a ṭhial i Paul cu Gentile mi hna caah missionary thawngṭha chimtu a si. Cucaah dawh cakuat he hung ke tam tuk a ṭial cu. Cakuat he 13 tiang tiang a ṭial hi mu. Le cucaah cun tuchun ah cun kannih caah cun van ruah awk a ummi cu zeidah kan tlang a si? Zeidah kan hmai ah hin Pathian zumtu kan si tikah kan hmai ah um i zei hi dah kan ṭhial ve awk a si timi kha a si. Kan ṭhial ve dingmi cu tampi um i Paul nih hin fiang tuk in a tonmi thil kha a kan chimh caah khan kannih caah cun ṭhial awk ding cu tampi a um i cu kan ṭhial dingmi cu kan nunnak ah hin Satan nih a chiahmi tlang hi, kan thinlung thlarau ah Satan nih a khamnak tlang hi, Pathian thawngṭha he Pathian he i pehtlai kho loin mu a kan khamtu thil hi ṭhial ding rian kha kan nei ve. Le cucu cu nunnak cu kanmah tein kan i ṭhial kho lo. Jesuh Khrih lo in cun ṭhial khawh a si lo. Le kha caah khan kan ṭhialnak ding ahcun Pathian kha zum u, zum u ti kha hiti thlacamnak a cawnpiaknak lio zong ah khan thlacamnak ka zong ah khan Pathian kha lungawṭawmnak um loin Jesuh Khrih nih zum ko u a timi kha le cucun midang caah khan thla cam u a timi vialte hna zong kha kan ca si pinah a biapi bikmi cu Jesuh Khrih hi ka caah khamhtu a si ko ti hi vel a ngei ko dawtu a si ko ti hi kan zumhmi kan cohlan bak a hau. Cu ahcun kan van fian dingmi cu Paul kha Damaska hauka i a tonmi thil nih hin zeidah ai fian tiah cun aw Pathian nih hin a rak ka dawt ve ko a rak ka khamh ve ko vel a ka ngeih ve ko ti kha Paul nih ai fian bakmi a rak si. Cucaah cun kannih ve zong hi vulei cung kan nunnak ah thil dawntu tampi a um i cucun khi minung hawi lila zong kha dawntu kan in si kho ko. Cucun vulei cung chawva suingun le vulei ah Pathian nih pehtlaihnak a kan kham i a kan dawn a kan ṭhentu vialte hna van luatnak ding ahcun Jesuh Khrih nih hin a kawh vemi kan si. Paul bantuk in kawh vemi kan si ti hi kan theih i Paul bantukin ahodah na si Bawipa kan ti ve cu a hau. Cu kan ti ve cun zeitindah kannih nih cu kan leh lai? Jesuh Khrih cu kan hrem lo tiin kan ruat i sihmanhsehlaw na hngal lomi na cohlan lomi Jesuh ka si hi ti kha cu a kan chimh ve ko lai. Cucaah kannih ve zong nih kan van cohlan hnu ahcun Paul nih fiang tein a chimmi kha khati a hrin ṭhan hnu ahcun Efesa khuami hna sinah ca kuat, Kolosa sin zongah Khrihfabu sin zongah ca kuat, Paul nih ca kuatmi paoh ah a chimmi a chimmi tampi chungin pakhat te ka lak duhmi cu Efesa mi hna sin i ca kuatmi ah a ngan pahnih caang riat caang kuanak ah nan zumhnak ruangah vel a vel in khamh nan si. Nanmah ṭuanmi a si lo. Pathian laksawng a si. Nan ṭuannak ruangah a si lo. Cuti a si ahcun ip nan i phorhlaw sual hnga. Kanmah nih kan tuah kan ṭuan ka ṭuan caah tucun ka si ti khi a kan khamtu a si. Pathian he pehtlaihnak ah keimah nih ka tuah caah hi thil a cang ti hi a kan khamtu a si. Kanmah min, kanmah ṭhatnak, keimah nih ka chim cangmi kong hmanh ah khan ka caah khamtu a si peng ma kha. Kanmah, keimah, keimah kan ti pengmi ah khan dawntu kha si peng. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah thawng a si ti kha kan ti khawh nak hnga ding ah hin Jesuh Khrih cu kan zumh i kan pom a hau i a khamhnak hrimhrim hi velak a ngeih ca tu ah a lak tein a ka pek i khamhmi ka si Pathian nih a ka pekmi laksawng a si ti kha kan cohlan a hau. Cu kan cohlan ve ahcun kannih cu vel ngeihmi kan si caah khan Pathian he hawikomhnak kan nei i cuticun minung kan si rih caah Satan rianṭuannak tampi kan sinah tlung hmanh sehlaw kan nunnak kha ngaihchiatnak nih maw thinhunnak nih maw minung nunnak ṭhalomi ziar ngeihnak nih puarhrannak le zeidang vialte nih kan nunnak hi ṭemṭawn hmanh sehlaw cu vialte cu ngantlang Khrih he tonnak a kan dawntu tlang nganpi ah cang hmanh sehlaw Khrih zumhnak he Bawipa sin i ṭha tein kan chimh ve i kan hal ve ahcun cu tlangpi cu Khrih lila nih khan a kan ṭhialpiakmi a si, kan ṭhialpiak khawhmi a si. Le cucaah cun zumtu hrinṭhanmi kan si hnuah kan Khrihfa nun kha tlang a kan khamtu kha kan ṭhial khawhnak ding ahcun kan tuahmi le kan sining paoh hi aw Bawipa nangmah na si na vel in hi dirhmun kan pha na thluachuahnak kan hmu kan ṭuan cu kan ṭuan ve ko nain kanmah ṭuanmi ruangah hi vialte thluachuah zong kan sin an phan kho lo nangmah nih ka sin te ah na van phanhter caah a si nangmah laksawng tu hi zeikip te a si dih tiin kan nunnak nih khan Bawipa tu a cohlan ahcun hi pin lei i kan kalnak ding vialte ah hin Bawipa Pathian kha khi vei ah ngaihthiamnak a kan petu Paul zong nih fiang tein Damaska a kal i a lung ai thlen lio in kei cu Pathian vel in ngaihthiam khawhmi ka si ko ti fiang te ai theih bu khan kannih ve zong nih hin aw hi bantukin misual mipalh ka si zongah Pathian nih hin a ka ngaihthiam ko ti hi fiang tein kan hngalh khawh lai i kan Khrihfa nun hi hiti te hin a ṭhangcho ve lai. Pathian dawntu cu si hlah usih. Bawipa ca Paul cu dawntu a kham hnu ah khan a rianṭuantu le a nunnak petu si bantukin kan nunnak tu hi Bawipa ca pe ko sih. Satan rianṭuannak kan nun a cang vialte hi Bawipa nih kan teipiak seh, Bawipa sawm a si lo. Kannih cu Bawipa caah nung a si ti kha chim ka duh i Pathian nih kan chimchun thluachuah van luhnak kan pekpiak ko seh. Hmm.